Chwng tabuk poto bai kwnwi sajara twi naina phailaijak. Tangwi himale uko je sikla bura tuo. Ukoni sajra o, sajra ni sin tongo ta, script o. Hingke amono bwswk jora twi tor tor ya, nai lai gina, norok to jotono saimana watwi bo hai khe phaikha. Chwng tabuk sa thangwi tongo sajra o himwi, poto bai kwnwi. O ma! Sajra ni sin kat wngkha. Cancel ma khaisinai, ekdom pura sajra twi tor mang tongkha. Naisinai di norok. O ma. Dal bula ko buji aro. Ha? Dal buji. Dal bula ko buji na? Bwswk twi speed nala, o ma, o ma, o ma. O ma, iko nadi, phaikha. O ma, kubun da khe. Asa kotorma sa se speed khe phaio. O ma, oro ta kwlai thang bom tino no. O ma. Omo possible ya. O twi o aswk speed o thwikha. Omo script change ma khaisinai. Tabuk kwtal script mar sinai cha. Bai rok chwng o jaga no pilu fight khaio o dikholo, o dikholo. Bwswk twi bang thangkha hadi. Hasingo nongno short phunukma ku ayang kinar twi. Omo khe handmade waterfall. Miya bo watwi bao, tini bo watwi bao, dui din magrang thangkha. Jephuru script phaio, aphuru khe omo hai khe watwi rok phano phainai shooting stop wngwi thango. Sikla bura tuk khailainani hin tongmani ta. Amono khwna bom bijani uno khwna tai salsa ma naising nai ta. Watwi wana laini kwiyang nahar paijak se. Already shooting mil swrang simi chengna hinwi khailaijak watwi mang khaimaya tini jotono borok sokpaijak. Tini ma hainai watwi. Khailai je mano maya abono naisinglai tongo watwi rwba hinwi wai sirkha already. Sa sari sa. Tini bai third day. Tini bo haini hai watwi ni watwi. Akaisa, akaisa. Bahai tini samung da jano hwno. Tini tai chaliya. Watwi thangya. Bwkha ram nangliya watwi phainai. Video khaina hani bagwi aswk khe phaimana, phaina muchungwi. Nwng la pha. Tobo bomo hai wng nai nai lai nai. Mane thaka khe khainai, thakya hwnkhe to next day wng nai ja. Tini bo haini hai yang jak kha watwi tha thak le le. Khwna ma nai le nai te bom bijani no. Hai bai rok. Haini hai tini bai hingkha khe 4 din shooting khainani naising laimani, watwi mang watwi mang khaima laiya. Tini tei kisa sal hama hai wngkha, tabuk abo to dosa tamjak na. Hingkhe yango motamoti khaimana naima tongo je salni je situation bo motamoti khamai phaikha. Hingkhe tongma tongya tei tini watwi. Hingkhe hai hinwi watwi tongma tongya hinwi yango bono nahar phaio ka tini bo. Miya bo haini hai haini tongmani kisa satung tungwi tongmani haira. Tabuk 9ta 10ta rokni simi watwi phai sini suru khainai hamphano chwng khaimaya. Tang hinkhe khe yang Kanang ni shot bo tongo, ho Kanang bo school o thangjak, bo sar 12ta o se phainai. Hwnkhe Hamari ni bo tini exam tongo college o. Tini exam tongo. Hwnkhe Rahul ni bo tongphu. Bini khe dus duijao paina phu. Hwnkhe amono chwng tabuk phaiya phini khaina hwnba se khaimaya omo hai situation o kwlai tonglaio kha. Amono ulo da borok phai painai tesa watwi phai phiri rwno amo chinta. Abono walai, oko wana lai men ta kaisa. Khaina hinwi onek balok khai script bekhuno ready. Je khaina hinwi aphuru simi usbu tong khoka keno watwi mamang khaile meng thang. Hwnkhe ba agi norok je mane kwbangma borokno sao ta chini fans rok mane comment o mane video phaidi tangwi ler tangwi ler ikoma hai kheno leru tabuk se 4 din lagatar chwng chesta khai tongo video khainani watwi twi khaimaya. Hwnkhe omo simiya problem to, hwnkhe script phainani bo kaisa video tini rwkha. Kong kok ta, hwnkhe script phainani no salaite, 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 hwnkhe no komse kom no 4-5 din script phaina nang thango. Hwnkhe script phai paikha, hwnkhe no se watwi khopjak thangkha. Hwnkhe no kom mane 8-9 din ba ekdom gap wng thang lasa. Ei ma hai tei ko amon bai khaimiya. Hwnkhe amon bisingo bini boyango album rok hwnwi nai music video rok hwnwi shooting ma thango bobo. Hwnkhe ya jaga bo chini tei kisa mane late wng thango ta. Yamon bagwi norok kisa compromise khainai naising di chini video no. Chwng teha next o ta omo tabuk paikha khe chwng next ni simi kisa continue no tongna tongnani hinwi khailainani hinwi uansuklai tongo somoi nawi nai. Hwnkhe norok omo hai kheno chwngno chayawi nai tongdi. Tai salnwi saltamni pore hwnkhe khe norok nugwi manai. Chwng tini jotini watwi wa phano tini khe bising bising khaisinai. Watwi wa phano tangwi khaya amoni karon bo tongo do khaimano hwnkhe norok khorang khana glak. Tamale tin nok bwla hwnkhe phatarni je watwi background khorang rok phainai ta. Background khorang ekdom mane norok aram se nangjak glak. Yamon bagwi chwng amon bagwi tabuk u khatai ko. Hwnkhe tai yang bad baki ekta rok sokoi bejak pathor jong. Hai rok di tamo mo share khai ni. Tini bo hai watwi je phaino bo kima to. Watwi phailiya. Ekdom kwchwng no makha choli wano. Phai rw khe? Khala phai glak kisa thanda siming nai. Bo bo ekdom uko pora weather doptor se bwla bo ba. Nobar phainai ta tini mar. Do ma nailai ta. Phai khe to chawo chini bagwi kaham. Chini audience rok. Ni bagwi kaham no. Chini audience rok je video naising tongnai rok borok bo doti nuknai tini jodi no watwi wali hwnkhe. Yang burwa phaisa khoijak. Ekebare burwa khaisinai watwi manjak ri sibung sibung bai. Bomti ngono hwno sal. Tini hwnkhe to sal emne watwi walo wagalak o kota rok wanai tinta rogo kisa kisa phaito to khaima tong angkhe. Ang phat phat khaina rwkha chaya diba. Oh, ang phat phat khaina phan khaimaya Kanang songni tuition ukorok school rok suti riya kho. Ta watwi bo naising twi sing thangnai. Phai rwkhe bejong thangnai. 2 din da 3 din ma hakhe ma batha kana ble. Tini bai 4 din. Tini bai 4 din. Sikla bura episode 2. Finally, bayarok chwng tabuk shooting start khaisinai. Aji kuyango. Tini to se sal bo kaham. Tini khe chini shooting successful wngsinai. Chaywi nai tongdi. Hado. Sade. Tai tang khai tong masa kita mo. Tai tang khai tong hina sa. 40-50 jon nai si tak phano kwchaya. Hingga keba thwigi thwi thangman cha hwnwi bakhlai khade. Nor ban bagwi na naima kosto suka. No. Tam norok mano to. Ang thwi thang nor baya ka khamu. Ja. Jaga jaga thangwi kosto khe nai nanglak. Nai nanglak, nai nanglak wngtai. Tangwi le bachira thangno sab dagi nang no. Ini na hano bo. Aga thwi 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 thang nang gini tongmani. Ang bo dom twi wachu tongmani. Thwi thang thang. Abo nung kisa. Hai bo nung abo sapa no. Nung bachira jakmani nung sajagwi tongo do. Hai phano ni bwkhao kisa hai saman ta bono no. Bo kubui kubui saka khe ba. Nung kha dukhu feelings ni bagwi feelings bagwi bo saman ta khe nung chajagwi bo nasi ta. Thwi thang ta mo. Na halak no basi. Dagi rohoro. Dagi rohoro. Finally, chini shooting complete wngkha, Sikla Bura 2. Aswk kwbangma din naisingwi nai samung khainani hinwi uansuklai tongmani khaimya khaimya watwini jala bai. Hwnkhe tini complete wngkha. Hwnkhe norok nugwi mankha na o vlog ni through twi ang norokno phunukmani je kaisa kaisa short film phai tini bwswk jora twi kebengmung phai tei tamo wngwi aswk chini video phainani le. Omoni karonwi nwngo plus o jagao tei borok bo kwbangni bisi bwla sino le kaisa film hai wng thango. Amoni bagwi Tebo mane bo mano bo maya wng thini khe a jaga bo tei kisa main problem wng thango tha. Tai o video no like riya kho hwnkhe tabuk no like ri paidi, tai o kaisa vlog no subscribe khaya kho hwnkhe norok subscribe khainai, bell icon no click khainai di. Hwnkhe tini ni o vlog o aswk no wng sinai, hambai.